Horasma bihita saluhukna. Adorak sumarsaur hita dohot hatan itu hata jumulu mahita martangiang. Asiniroha madihamu dohot damen hasil debata mata dohot sian Yesus Kristus tuhatai. Amin. Hatan itu hata naga betur pu jamita di partangiangan di bagas tikion tersurat do di Pangukapol 5 ayat 10 sada 114 songonoma didok dungi mamereng maau gabe hubegema songon suara nitorop suru-suruan humaliang habangsai nak suara ni akka parngului dohot akka situai ia torop nasida marloksa-loksa jala merribu-ribu mar suara nagugu nasida madok natamado biru-biru nauk terbunui majalo haguguun dohot hamoraon dohot hapistaran dohot sahala dohot hamuliaon dohot hasangapon dohot puji-pujian gabe hubegema suara ninasa natinoppa akka na di banua gijang di tano di toruni tano ro di na di laut tumsaluhukna na di bagasan akai madok puji-pujian dohot hamuliaon dohot hasangapon dohot haguguon ro di saliling-liling nama di ibana na hudul di habangsai dohot di biru-birui jadi di dok naupak pernguluima amin laos manukak ma akka situai huhut marsoba ima sahakna donga saha porsiaon uju terbuang si Yohanes ima panurat ni buku Pangukaponon tu puluh Patmos di jalo ibana do pangukapon sian debata jala di tonahod do asa di surat tonibana akka nani idana doho nabi negena di pangukaponi dungi di tongos mai muse tuna pitu huria ima huria Efesus, Smyrna, Pergamos, Tiatira, Sardes, Philadelphia, dohot Laodikea. Marhite pangukaponi di paposdo rohania kahuriai asa marsihohot makaporsiai jala marpakirimon tutuhatta Yesus nakpe ikum mamulus ragam niya kahaporsuhon sian akahalak na makasuguhon huriay ditikii ima alani na manghuton Tuhani jala laos gabi alus do nang hatani debata na jupakita di sude buku Pangukaponon tuak kahaporsuhon na niadupan niya kahuria ditikii songonima nang akahuria di partiketa sinuaing doho tutikinaro babua dang marujung di haporsuhon ngulu niaka huriai muse atik pe songon namang gugu akka hagugun ni portibion doho akka na antikristus patupa akka suguni rohana tu huriai alai di pangukaponi di papatar do hamonangan ni Kristus danga dong huaso nagumugu sian huaso ni Tuhani salhu do tudduk tu huaso ni Tuhani alani ima di papos rohani huriai asa marsihohot saat ujungna donga sa porsiaon di jolo ni turpuk jami taon ima di ayat sada 110 di ida si Yohanes do di Pangukaponi adok sada buku di tangan siamun nina huddul di habangsai ima buku nauk sinuratan sian bagasan nak siad duru nauk sinahap doho pitu sahap dengan 7 meterai ia nanidokna na hudul di habangsai ima di batak dungi di parsitongan ni habangsai adong do 4 perngulu ima simbol niya kahaguguun na adong digijang di tano na ditoroni tano doho na di bagasan aik dungi adong dotong di ida 24 akka situa
ima songon simbolnya kana porsea sian sude zaman. 12 Mei martudu-tudu tu suku manang marga ni bangsa Israel di padan Narobi. Jala 12 Mei martudu-tudu tu sisean ni Tuhan Yesus di padan Nebaru. Jala di tonga-tonga nasida jong-jong do Tuhan Yesus. Ima na digobarhon marhite 2 simbol. Na perjolo songon singa sia Juda. Ima digobarhon. Lapatanna ima tadani hagugoon. Puaso dohot hamonangan ni Yesus. Dungi na padua ho digobarhon do Yesus i songon biru-biru. Ima songon simbol pamilihonon ni diri ni Yesus di hau pinorsilangi. Lahu menubus jala paluho kita. Dungi di pamukaponi di ida si Yohanes mamuse Roma biru-birui ima Yesus. Majalo bukui siat tanga siamun nina huddul di habangsai. Dong di jalo bukui manukak ma naopat parngului. Dohok na 24 situai di jolo ni biru-birui. Dungi dedehon na sida ma edene baru. Ninnama natamado ho majalu bukui jala mangukap akka sahapna. Ainak terbunuh doho jala marhite-hite mudarmu ditubus sodo tu debata. Jol masian seluhuk marga hata hum doho bangso. Jala dijadi hokoro nasida gabe harajaun hamalimon di debatata asa manggonggomi nasida di atas tanoi. Ima dedehon nasida pabua Yesus do nauk padumuhon jala pasado kita jolma tu debata marhite panubusionna di hawa pinorsilangi. Ima naking naboi taida rupaning mamukas yang ayat sada 1 ayat 10 di jolo ni terpukon. Donga sapor siawon dungi di ida si Yohanes mamuse diturpuk jami taon. Ima mamukas yang ayat 10 sada 1 10 Marsuara naguguma akka suru-suruan humaliang habangsai. Nang akka permului dohot akka situai. Pola marloksa-loksa jala maribu-ribu torop nasida. Didok nasida ma. Natamado biru-biru nak terbunui majalo haguguun. Dohot hamoraun. Dohot hapestaran. Dohot sahala. Dohot hamuliaun. Dohot hasangapon. Dohot puji-pujian. Lapatanna sudedo akka perdisurgui dohok parngulu naopati imana kaning songon simbol niak kahaguguun nadong digijang haguguun nadong ditano na ditoroni tano dohok na dibagasan aiki dohok sude akka situai ima simbol niak kana porsia sia sude zaman rap do nasida ima akka pardisurgui nak parngulu naopati dohot akka situai rap do nasida makatidakon jala mangedehon hamonangan ni Yesusi. Jala di bagasan ulup-ulup dohot las nyeroha di begis Yohanes do muse suara ni nasa natinopa akka na di benua gijang di tano di toroni tano ro na di laut tung saluhukna na di bagasan akai madok. Puji-pujian dohot hamuliaun, dohot hasangapon, dohot haguguun, rodi saliling-liling nama di ibana, nahudul di habangsai, dohot di biru-biru. Duksongoni, amen, ninna naopat pernguli mamuse, namar lapatan, ima natutu situtu. Dungi, manukak ma akka situai, huhut marsoba. Donga sa porsiaon, sian panidangion manang kesaksian na nyedehon nya kapar di surgu doho nasa natinopai di pabotohom matuhita
Da ngadok kapina gumugu sian huaso ni Yesusi. Da ngadok kapina sungurung sian hamuliaun ni Tuhan ta Yesus. Hamonangat do najupang di bagasat Tuhani. Jalagok asin roha do Tuhan tai. Natotong radi marmudu-mudu akkana marhaposat tu ibana. Ima napatuguhon nang pakirimota tu Tuhani. Alani manang songo dia pe rumang doho balgan ya kaparu kilo nata adopi. Ditugihon terbuk jami taud do hita. Asa unang mura-mura madili. Asa unang biadong natarela gabi marhaposa tuaka uti-utian ni sibulis. Ainak pe zaman lemaju sipata sayadong dope namarhaposan tuaka dorma manang pelet. Namarhaposan tuaka mantra-mantra pelaris 33. Namarhaposan marhiti na maniup akka jimat dohot akka na asing. Unang adong besiat tonga-tonga ni akka naporsyai namardebatahu kepeng arta aidang disibe jaminan ni asonangatta. Paholang ma ngului sian na mga sahugug sian na mga sahun hadirion dohot akka hagijangun ni roha. Alai marhite tutpukon ditugihod dongulutta. Asa tatap jala haposima tuhat tanang monangi. Esaluhu na do tuduk tuhwaso dohot haguguun ni tuhat ta Jesus si parmonangi. Moloriko dihita haguguun radidui di Jesus. Moloriko dihita hamoraon radidui nang di Jesus. Riko dihita hapistaran sahala rodi sudi tahe akan riko dingulut taon radidui nang dituhatai. Dibaheni pasaha medalam butu Jahoba. Jala haposi ibana asa ibana paturehon. Amin. Martangyang mahita. Moliate mali Tuhan di hatam nang mamakulingi hami. Tugu-tugu jala rajai maroha pikiran rodi saluhut ngulu nami. Asa hibul marhaposan jala mga sahoko sabing. Marhiti-hiti Tuhan Yesus martangyak kami. Amin.